Dobar dan, ja sam Hrvoje, snimam treći video za Vortex grupu. U ovom videu će se raditi o GUI elementima, odnosno o crtanju tipki i takvih ostalih GUI elemenata po našem ekranu. Znači, kao prvo moramo napraviti ponovo folder skripte. Ovo je novi projekt kojeg sam napravio i nemam onaj od prije. GUI elementi, tako ćemo nazvat. Sada znači imamo samo kameru u prostoru. Da bi funkcionirala skripta moramo ju povući na kameru, mora postojati negdje na objektu unutar scene. I sad kad je kamera aktivna, onda se čita ta skripta. Pa dobro. Svi elementi koje ispisujemo na ekranu, znači to je 2D prostor, moramo pisati unutar on GUI funkcije. Znači pišemo function GUI. I ne smijete zaboraviti ove normalne zagrade i onda otvorena i zatvorena ugla, odnosno to je vitičasta zagrada, da. Prvo, ovako ćemo, ovo je neka skica cijelog projekta koju sam ja skicirao. Imat ćemo podjelu na 3 prozora, ovaj tu i ovaj tu. To su prva osnovna podjela i onda unutar svakog prozora imamo još neke natpise, labele i tako to, koje ćemo postepeno dodavati. Idemo prvo ta 3 napraviti. Prvo ćemo krenuti na ovaj. Znači, upisujemo GUI.Box u zagradi rest otvorena, zatvorena zagrada i stavit ćemo ovo. Znači, upisujemo GUI funkcija, šta ćemo, znači crtanje, što crtamo, box, to je element kvadrat samo, kojih dimenzija i što će pisati na njemu. Mi ćemo ostaviti prazno, to ovak samo, znači empty string, prazno. Rect će biti 0,0,screen dot width zarez screen dot height kroz recimo 10, ajmo staviti. Šta ovo radi? Rekli smo rect je pozivanje rectangle, znači crtamo pravokutnik, odnosno četverokut. Ovo prve dvije brojke su x i y koordinata početne točke četverokuta. To je uvijek gornji lijevi kut ekrana je početna referentna točka crtanja. Tako da je 0,0, počet ćemo u referentnoj točci, predzadnji element je koliko je dugačak i zadnji element je koliko je visok četverokut. Znači mi smo stavili screen width što je odmah naredba za punu dužinu screena, bez obzira koliko mi rezoluciju monitora imali, a screen height je isto puna visina monitora kroz 10, znači samo desetinu, to je negdje ovako, evo, kad se podijeli visina na 10. Stisnemo Ctrl Save ili ovu tu Save tipku i odemo u Unity i stisnemo Play. Evo ga, znači pojavilo nam se preko cijelog screena, sad trenutno rezolucija nam je ovakva i desetinu. Sada to je osnovni GUI element, taj box, znači ništa u njemu ne piše. Znači tu je početna točka 0,0, screen width i screen height kroz 10 je ova dimenzija.
svi elementi GUI-a se crtaju na taj način. Ako je ovo tu gore 0,0 pozicija, ovo tu je x, y, aha, i ovo tu je v, a ovo tu je h. I onda se piše funkcija rect u zagradi x, pa y, pa width, pa height. To je to o GUI elementima. Sad ću ja malo na brzinu nacrtati ostale ove tu što smo dogovorili. Evo ga, sada sam napravio cijelu podjelu naših GUI četverokuta. Kao što vidimo, napravio sam znači 3 različita četverokuta i samo sam ih pospajao. Tipa ovaj imao 1/10 visine, znači to je do tud visina, a ovi ostali moraju imati onda 9/10 visine, a moraju počimat, znači njihov y je na 1/10, a height im je 9/10. Ovima sam širinu podijelio na 5, znači sve je podijeljeno na 5. Prvi četverokut ima 4/5 širinu, počinje u nuli, a drugi počinje na 4/5 screen widtha i ima širinu od 1/5. Evo, tu sam napravio do kraja ovo projekt sa skice. Znači, sve otprilike kako je ovdje, tako je napravljeno i tu. Kao što vidimo, sve se scale-a ovisno o rezoluciji. Ovo je uvijek 16:9. Kod izgleda ovako. Znači, označio sam prva 3 sa brojevima, prva 3 četverokuta regije. Prva, druga, treća, vidite tu brojeve. I onda sam išao, evo, ovo su sve naredbe, sve pozicije elemenata unutar prve regije. U drugoj regiji je samo ovaj picture view, i u trećoj regiji su ove neke naredbe. Sve zajedno se prvo skicira s ovim GUI.Boxom, tako ja radim, tako je lakše. Nađu se pozicije, a onda kasnije se assignaju je li to tipka ili je to samo natpis. Probajte raditi neke jednostavne za početak GUI.Box postavke, recimo, ne znam, najosnovnije ovakve, recimo, podjele boksova. Za vježbu vam je to najbolje, jer ovaj dio morate shvaćati kako funkcionira, a poslije toga sve ide lagano. Ovo je zapravo temelj 2D igara, tako da ako ovo naučite odmah, moći ćete ih raditi 2D igre. Pratite nas, subscribeajte nas, lajkajte Facebook page. Hvala na gledanju i uskoro će novi video.